Antalya'dayız. EXPO. Birazdan. Antalya'dayız. Şu anda konser veriliyor. Akşamız. Birazdan HAVAİ FİŞEK gösterisi başlıyor. HAVAİ FİŞEK gösterisi var. Az sonra HAVAİ FİŞEK her an gelebilir. Ondan bu anı kameralandırmak istiyorum. Ve yanımda kuzenim Smile. Smile gel sen de video çık. Evet şu anda Smile geliyor yanımıza doğru. Evet şu anda Smile geliyor. Evet arkadaşlar Smile de yanımıza geldi. Burada Smile. Smile söyleyecek bir şeyin var mı? Sadece herkese iyi seyirler demek istiyorum. Şu anda biz gidiyoruz. Hadi gel Smile. Şu anda gittik ve şu anda Çimler'deyiz. EXPO ekibinden altı böyle çok güzel. Bakın. Evet arkadaşlar HAVAİ FİŞEK gösterisi başlıyor. Aynen başlıyor. Bu anda size kameralandıracağız. Evet şu anda başlıyor. Hemen izliyoruz. Ve muhteşem bir yer. Evet başladı. Evet arkadaşlar şu anda HAVAİ FİŞEK gösterisi başladı. İyi seyirler diyoruz ben de. Hazırlanıyorlar. Muhteşem. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar muhteşem bir şey. Aynen. Yani görseniz bayılırsınız. Canlı görseniz hele. Aynen birazcık daha bulanık görünüyor. Şu anda müzik başladı. Dans etmeye başlıyor. Konser var. Aynen. Evet arkadaşlar muhteşem bir rock'n'roll. Ben görmedim. Arkadaşlar bunu size kesebiliriz ama size bu gösteriyi göstermekten mutluyuz. Ve Miniş kanalı, Pulp kanalı ve tanıtma kanalları da açıp müzikten duyulmaya olabilir. Açıklama kısmına yazacağım. Bu arada arkadaşlar sizi kıskandırmaya çalışmıyoruz. Oh my god. Oh my god. Evet arkadaşlar süper. Gerçekten muhteşem. Böyle ışıklandırmalı. Oh my god. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Muhteşem. Aynen kule. Yükseklik kulesinin hemen yanında. O taraf konser. Aynen muhteşem. Bu arada ferah. Evet arkadaşlar şu anda kamerayı anneme verdi babam. Annem çekiyor. Annemden de güzel görünüyor. Arkadaşlar burada olsanız süper. Film kınası da yaptıracağız. Yaptırdım ben zaten, görünüyor mu? Arkadaşlar görünmüyor. Ben yaptırdım ama Smay'inkini göreceğiz. Bir de birkaç aksesuar alacağız. Bu arada şu kafamdakini yeni aldık. Smay'da da var. Smay'da takma saç taktırdık, kendine gösterelim. Takma saç taktırdık ama tutuyor. Gerçek saç gibi de acıtıyor. Doğru. Bu saçlar suya girince minik elmaslar oluyor. Evet. Arkadaşlar muhteşem. Smile birazcık arkadaşlar.
kaldı. Aynen o ne ya? İzli kaldı. Yok artık. Bu arada Sıma'ya abone olursanız sevinirim. Kanalın adını söyle Simay. Simay'ın dünyası gibi bir şey mi? Onun gibi bir şey. Benimki de Heba Giren dedim. Heba Giren aile kanalımız. Heba Giren de bu. Beren'in dünyası kanalı da normal kanalım yani. İkisine de abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar ve şu anda videomuz sona erdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, aşağı yani yorum bırakmayı da unutmayın. Yorumlara göre hareket ediyoruz çünkü. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rockstar. Kapatabilirsin.